naimbag arabi yung aming kakabsat. Siya ni Pastor Joey, ti kadwayo ti daytoy arabi ti panagdebosyon ken panagkararag. Tuy puso kinamarik na, ti ingget samit atal na. Ulitek nga ikanta, ayat Diyos na marswa. Gloria, nagsamiten natal na, ti saguti Diyos Ama. Ni Kristo ijay Kalbaryo, ti utang ko binayadan na. Gapot patay na ijay krus, ispal ko ti inted na. Talna, sagot na gapot Gloria. Nagsamiten natal na, ti saguti Diyos Ama. Idi isut inawat ko, ni Jesus akas ko apo. Tuy pusok napno ti rago, kental na di masawo. Talna, sagot na gapot Gloria. Nagsamiten natal na, ti saguti Diyos Ama. Ken Kristo hintay masarap, ti talna di mayemkas. No Kristo di tay sinan, inggan at panungpalan. Sagot na gapot Gloria. Nagsamiten natal na, ti saguti Diyos Ama. Ituloy tayo, ti devotion tayo, iti series iti Ebanghelyo kas insurat ni San Juan. John chapter 12 verses 1 to 8. May bukbuk ti bangbanglo ken Jesus ijay Betania. Inamngal daw sagbay ti fiesta ti Paskwa, idi mapan Jesus ijay Betania nga ili ni Lazaro. Daydi lalaki a pinagungar na. Insaganaan da sa jay ti pangrabii. Nagserbi ni Marta ket maysa ni Lazaro anang kisango ken Jesus iti panganan. Iti saan ang mabayag na ngala ni Maria iti kagudwa a litro tinangin na unay abang banglo, ana aramid iti puro anardo, imbukbuk na kaliti saksaka ni Jesus, sana pinunasan iti buk na. Napno ti entero balay iti ayamuom ti bangbanglo. May isa kaliti adala ni Jesus, ni Judas Iscariote, amang liputukan ko natin nagsao. Apay adi na ilako da ito abang banglo iti talugasot a denaryo, kat may tati kwarta kiti na panglaw, kinuna na. Sinauna da ito'y sa nagaputa, isakit na da kiti na panglaw. Nudi kat gaputa mananakaw, isuti agigigam iti kwarta, kat masansan ang mangala iti maurnong. Ngam kinuna ni Jesus,
Palubusam asalimit mata ni Maria at dakin kwa na, para ital daw ap panakaitanam ko. Kan kanayon nga adda dagiti na panglawit iti danayo, ngayam sana kan kanayon nga daak iti arpadyo. Ti Diyos, bendisyon na tayo, ti panakaibasa, ti nasantuan nga ebanghelyo. Kakabsat, ti leksyon tayo, ti dayto rabii, saritaan na, ti dakkel, a sakripisyo nga inaramid ni Maria, akabsat, da Martha ken Lazaro. Ti leksyon, saritaan na nga, inem nga aldaw sakbay ti fiesta ti Paskwa. Anya a Paskwa daytoy? Paskwa iti panangrambakdat iti dayjay panangi salakan kadakwada ni Yahweh manipud iti panakaadipan ni Jay Ehipto. The feast of the Passover. Ti fiesta wano Paskwa iti ilalabas ti anghel ti patay kay iti babalay dagiti Hebreo ijay Ehipto. So innamal daw sakbay dayto nga fiesta. Kas may sa anatudyo kanalintag a Hudyo ni Jesus na pan ijay Jerusalem. Tapno ngilinan na daytoy a fiesta. Ket iti papanasadyay nakidagos kaligiti gagayom na a Lazaro, Marta ken Maria. Daytoy a Lazaro ket isu dayjay pinagungar na. Di election tayo din na pan Domingo, uno na pan Sabado. Gaputa gayem dala unay ni Jesus ken gaputa dakkel iti panagyaman na kan Jesus insa ganaan dati pangrabii napintas ken narumbo pangrabii. As usual, makita tayo ni Marta iso tagserserbi. Ket ni Lazaro kun ati leksyon nakipangan kan Jesus. Uno nakisakang mo iti panganan ni Jesus. Iti sana mabayag ni Maria nangala iti bangbanglo. Puro anardo. Puro anardo. May isa kay iti kanginaan abang banglo ti dayjay ang panawid. Tigatad na ket agarup talugasot a denaryo. Dakkel unay tigatad na daytoy. Nangina unay daytoy. Ket inbukbuk na daytoy. Kay iti saksakan Jesus. Sana pinunasan baban iti buk na. Ti may sa babae sagun iti linteg ken etiketa dagiti Hudyo. Sana abambalin asagidan ti may sa lalaki iti public. Tila makinaramid ti daytoy ket dagiti balangkan ti suno dagiti prostitutes. Ngam inaramid daytoy ni Maria gapu iti panagayat na ken gapu tadakkel ti yaman na ken Jesus. Saan la dayta? Saan na lang inbukbuk ti nangina abang banglo iti sakana ni Jesus. Pinunasan na pay daytoy baban iti buk na. Ti may sa babae mangi-expose ti ati dugabuk na iti public ken mangipunas ti buk na iti saka iti lalaki ket may bilang medlang a prostitute. Aramid ti kababaan unay a klase ti babae. Kas panagyaman na ken panangraem na kan Jesus ni Maria in pababa na ti bagina. She humbled herself. She did a self-effacing show of love for Jesus. Saan na napatagparakan kwa na niya ti bagali ti tao.
Sana napatag para kan kuana no, ibagada nga awanan bain. She broke social etiquette just to show her thanks and her love for Jesus. Sa lutsod kakabsat, kabailan tayo kadi, dahito nga naramid ni Maria. Umuna, can we give to the Lord a great offering? Kabailan tayo kadi nga ipaay ka na Jesus ti dakkel. Adaton dakkel a sagot, dakkel a pagyaman. Talugasot a denaryo, dakkel tigatad na daytoy bangbanglo nga inbukbuk nati sa kan Jesus. Adalig iti daduma, mangteday ti kastoy agatad ti kwarta, kas daton, ket para kadakada dakkel daytoy yan. Idinto ang mabalindang met ti mangted iti adu pa, idakdakkel pa. Digida duma limitaran dati mabalinda nga ited iti Dios, mabalinda nga ited iti iglesia, mabalinda nga ited iti ministeryo ti iglesia. Ti leksyon saritain na ani Maria sanayin kan kano no dakkel unay uno saan dayto inted na. She offered to the Lord a great amount of money through this 300 denaryo abang banglo. Friends, let us not limit our gifts, our offerings unto the Lord. At dati may sa komperensya natin derak. Nag-report ti equitable compensation. Kat ti may sa report ko na nga the recommendation ti equitable compensation kat iso ti maximum nga ito ti iglesia kay ti trabahador. At the limit iti may iti trabahador, iti iglesia. Ngayon ti obispo kinunana, ti report, lalaunan na saan maximum suporta ti trabahador. Minimum daytoy. It's the minimum support. Saan tayo kadi? Alimitaran. Iti ited tayo, iti iglesia. Iti ited tayo, iti trabahador ti iglesia, iti ited tayo, iti ministeryo ti iglesia. San tayo kadelimitaran, iti ited tayo, iti pagsayatan, iti iglesia. Let us give the best that we can give, the most that we can give to Christ and to His church. May kadwa. Ti leksyon saritain na. Inbukbuk di Maria, ti nangina unay abang banglo, pinunasan na, ti saka ni Jesus babaen iti buk na. Sana napatagkan kwa na, ti pamabalaw dagiti tatao, tinapatagkan kwa na ket may pakita na ti si papakumbaba, panagraem, panagyaman, panangayat iti Dios ken Jesus. Kakabsat,
Mabalin tayo kadi nga ramidan da ito eh. Mabalin tayo kadi tagsakripisyo para ken Kristo. Mabalin tayo kadi nga lipaten ti ibagada iti tattao kontra kada tayo gapoy ti panagserbi tayo ken Kristo. Mabalin tayo kadi nga lipaten ti ibagada iti tattao amay kaniwas kada tayo. Gapoy ti panagserbi tayo, ken panagtulnog tayo, iti sa uti Apo. Can we sacrifice even our quote-unquote reputation, just like Mary, in order for us to serve Jesus, in order for us to show our thanks? The text tells us of how Mary showed her love for Jesus, her thanks for Jesus, a self-effacing love, a self-effacing thanks. Ti leksyon, karito na tayo, at tuladan tayo, tinaramid ni Maria. Ti kararag ko kakabsat. Sapay, takasagtultuloy tayo nga agbalin nga adalan ni Jesus. Mabalin tayo. Balin mo. Unang mabalin tayo surutan. Tuladan. Ti ehemplo. Ngayon pakita ni Maria. Kada tayo ita. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kawapo. Agsipod ta si kati Dios. Dios ang naparabor, Dios ang naayat. Dios ang naasi. Gaputi day ta parabor ayat kan asim. Makarit kami. Nga ipakita mi ti panagayat mi kan ka. Panagyaman mi kan ka. Panagraem mi kan ka. Babayin iti panangisagot mi, panangidaton mi, ti saniko mi, ti pirak mi, ngam nang runa, ti biyag mi. Mabalin mi kaditi, mga ramid mo tikas iti impakita ni Maria ita, kada kami. Tulungan na kami tapno, si papakumbaba, mapagserbihan da ka, mapagyamanan da ka, may pakita mi tayat mikan ka. Maramid mila da ito yung Apo, no amumi, nga ayaten, pagserbihan, dagiti tattao ng runa, dagiti awanan. O Diyos, sika, ti pagyamanan mi, sika lang ti pagserbian mi, sika laeng, ti pangipayan mi, ti amin mi. Salwada na kami, bantay na kami, aywanan na kami. Nang runa, ti dayto arabii, ipalubos mo kadi, ngayon to nagsapa itong bigat, bumangon kami nga daan iti baro pigsa, baro, akirid kan karadkad, ngagserbikan ka, ken kayiti amin, at tao. Tinagan mo Kristo, dahil kararag kan pakikaasimi. Amen. Amen. Maminsan pa kakabsat, siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo ti tunggal rabi ti Sabado, iti panagdebosyon kan panagkararag. Ti Apo bendisyon na nakay kumagtultuloy. Amen. Bye-bye. But wait! There's more! Sino yun? Naimbag arabiyo ka.
First Saturday of November. Yun, no? Yes!